De más reciente, el mismo secretario del Departamento de Educación, el Education Secretary Leonor Briones, ya asegura con todo mga maestra y maestro na de público escuela que el man release este mes de noviembre con el de la Performance Based Bonus o PBB. El PBB del mga maestra y maestro debe man release del otro mes, pero por causa na largo proceso na DBM, tiene que mover con este para este mes de noviembre. En conexión con este, cuantos mga maestra expresa alegría en este buen noticia. A según con Daisy Lin Chuy, por medio según del PBB, ta sinti sila el importancia como un maestra y el esfuerzo de darle sila insignia con mga estudiante. That's a very good news for everybody, especially us teachers, kasi it would be a great help for us. And at the same time, parang nabibigyan kami ng importansya sa aming mga trabaho. Para con Analiza Ong, grande ayuda al PBB, especialmente ahora que cerca el tiempo de Pascua. Grande ayuda según el bonus para na magagastos di ila este mes de Pascua. Syempre, alegre, ma'am, kay Christmas time is coming, so pwede kel ayuda ng mga expenses during Christmas time. Na, time dito ala receive, ma'am? Sí, este año, second time. Eh. Base na records del DepEd, suma total de 722,000 mga maestra y maestro na entero país el quien puede sacar di ila performance-based bonus este mes. Na lista del DepEd incluido el Region 9 na primer batch quien puede sacar con di la PBB este mes. Fuera na Region 9, incluido también na lista el Region 1, Region 2, Region 4A, Region 10, Caraga y National Capital Region. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.